Governu hasai ona projetu rezolusaun ida hodi determina loron nasionál ba tais ne'ebé sei selebra iha loron 14 fulan Dezembru. Rezolusaun ne'e Konsellu Ministru aprova ona iha reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e. Atu konfirma katak Dia Nasionál Tais ne'e, ita haree kaer tuir desizaun Parlamentu Nasionál nian, ne'ebé mak halo rezolusaun ida, foin lalais ne'e, hodi hatuur dia 14 Dezembru, kada tinan hanesan loron nasionál tais nian. Entaun, buat ne'ebé mak ohin governu deside, maka atu reforsa tan, hodi husi rezolusaun, no atu, liuliu atu garante katak administrasaun públika, kada tinan, sei hola halo medida sira, sei foti medida sira, hodi bele selebra tais iha kada tinan iha dia 14 fulan Dezembru. Entaun, desizaun ida-ne'e la'ós atu substitui fali ou atu kria loron foun ida. La diferente husi ida ne'ebé maka Parlamentu Nasionál deside tiha. Maibé apenas atu reforsa tan de'it dia refere no atu fó liu atribuisaun ba iha Ministru Ensinu Superiór para Siénsia no Kultura, para kada tinan wainhira to'o ona loron selebrasaun tais, nia bele halo, nia bele fó orientasaun sira, despaxu sira para bele ezekuta selebrasaun loron ida-ne'e.